Dai ni anhte hpung up wa latsa da ai, mungga npawt chyum daw hpe hti nang ai. Luka laika, daw 15, daw kaji 18 kaw na 21. Luka laika, daw 15, kaji 18 kaw na 21 rai na re. Ngai rawt nna, nye Wa kaw wa ai htawm, Wa e, sumsing lamu a man e mung, na a man e mung, ngai shut mi ai. Ya kaw nna, na nsha ngu na ngai n ging dan nngai. Na shabrai sha ai masha langai mi zawn ngai hpe tawn da e law, ngu na we ai nga ai. Shing rai, shi rawt wa nna, kawa kaw du wa ai. Shi san san naw rai nga yang, kawa gaw shi hpe hkap mu ai hte, matsan yu dum nna, gat sa nhtawm, kasha a du hta noi ginshum let, shi hpe apup wu ai. Shaloi kasha gaw, Wa e, sumsing lamu a man e mung, na a man e mung, ngai shut mi ai. Ya kaw nna, na nsha ngu na ngai n ging dan nngai. Na a shabrai sha ai masha langai mi zawn ngai hpe tawn da e law, ngu nna kawa hpe tsun nem wu ai. Chyeju kaba sai. Nye a myit masin e, Yehowa hpe shaka nga u. Nye a galawa mahkra e, shi a chyoi pra ai hpung htsam hpe shaka nga u. I would like to say thank you for everyone joining with Kachin service. You are welcome to WCC Church. I am talking about three kinds of the lost things. One thing is the lost sheep, and then another one is the lost coin, and then the last one is we already watch a drama, The Lost Son. Sometimes in our life, we are lost from our God, in spiritually or in earthly, we used to lost from God. But the Lord our God waiting for us. When we come back, He welcome all the time. So today, my sermon is concerning the lost son. I emphasize on the lost son, but another two things I already mentioned before my sermon. Excuse me, sorry for I am going to use my own language, our Kachin language. ဗမာလိုတော့ မပြောတော့ဘူး။ Mungga gaw pyi n tsun ra ai gaw mu sai. Hti lai mat wa gaw, daw kaji 31 hpe naw hti mayu ai. Ngai sha e, nang gaw ngai hte rau tut tut anga nga ndai. Nye a sut rai nga manga gaw, na a hkrai rai nga ai. Mat mat ai kasha a lam Chyum laika gaw shara myi sha rawng ai, Luka laika 15 gaw, dai ni ndai chye la tim rai sai, mat mat ai kasha mau ngwi anhte galoi mung na yu ai. Chyum laika de hkan tam yang, shara myi sha rawng ai majaw, tam na, mu la na chyum rai yang ai. Kasa Pawlu Timohti hpe tsa, ya na ga hpung ai matsa i, chyaru loi loi lu u u tsun ai mung shara myi sha rawng ai. Dai majaw, Chyum laika hpe anhte hka ja ai shaloi, grai ahkyak ai gaw kalang lang, shara myi shara sha mu ai. Rai timung, kalang lang gaw grai ahkyak ai rai hpe bai tsun, bai tsun re mu ai. Dai majaw, ndai mat mat ai kasha lam mung shara myi sha rawng ai majaw, nau n ahkyak ai kun, grai ahkyak ai kun, anhte mai myit yu ai. Pawlu, Timohti hpe chyaru loi loi lu u ngu mung shara myi sha rawng ai majaw, grai ahkyak ai kun, nau n ahkyak ai kun, anhte chye na ra. Mungga hpe hti hka ja ai shaloi, chye na na nambat langai ahkyak ai. Chye na ai hpang hpa gaw tsun mayu ai ngu lachyum bai hpyen na, dai lachyum hpyen na ngut ai hpang, hpung masha ni dai hte daw hkan nang yang gaw, jen ai Hkristan ni tai ai. Tara kanu shi, shara myi sha, anhte chye lai wa sai, Sina hkum gaw, grai ahkyak ai majaw shara myi sha rawng ai. Rai timung, sara lai wa sai hkawng lang ram hkaw ai. Dai grai ahkyak ai tara kanu shi hpe Mawshe, tara jahprang kaw kalang bai hkaw ai. Dai majaw, tara kanu shi Chyum laika gaw lahkawng rawng ai. Kachyi sha rawng timung, grai ahkyak ai. Nkau mi gaw ahkyak jang bai tsun, bai tsun. shada da tsawra mu, shada da tsawra mu ngu ai shara grai law ai. Dai gaw nau tsun sai, n ahkyak sam ai, dai hku mung n mai hpyen ai. Kalang lang ahkyak ai rai bai, bai tsun, bai tsun. Ngai sha e wa ga madat yaw, bai tsun, bai tsun, kasha ni na chying hkra tsun ai gaw. Dai hpe bai la na, Chyum laika bai hti ai shaloi, shara kachyi kajaw kaw sha rawng ai hpe, ndai ahkyak sai ngu gra, chyaru loi loi bai lu ai ta gra. Dai gaw lachyum bai hpyen shut sai. Anhte nkau mi na yu ai, sahte langai mi hte matsan Lazaru si mat ai sumsing mungdan gaw, wa hkrum ai shaloi, sahte wa gaw ngarai de, Lazaru gaw sumsing mungdan de. Sahte wa mungkan ga naw nga ai aten hta, Lazaru hpe hpa baw de shadawn ai, sahte wa shagoi npu gaw, galoi hpa hkrat hkra pa ngu lasha ai gwi hte bung ai nga shadawn ai. Dai mung shara mi sha rawng ai, gwi dai ahkyeng kun, gwi la kun, gwi hpaw, gwi chyang, n chye ai. Dai hpe ahkyak shatai. Dai ni shara hpa baw tsun mayu, Chyum laika gaw rawng ai shaloi, hti ai shaloi, kalang lang, ahkyak ai lam ni hpe htap hte, htap hte, htap hte tsun ai. Hpung sara ni na jin hkra hkaw gaw ahkyak ai majaw re. Kalang lang nau n tsun ai mung rawng ai, dai gaw mala la ahkyak ai majaw re ngu ai hpe shawng nnan chye na shun mayu ai. Hti lai mat wa sai kahti galai gaw, shinggyim masha ni Karai Kasang man e langai mung n ging n dan ai rai timung, shaging shadan hkam la sai majaw, anhte a yubak mara hkyen zawn hkraw hkra, Madu Yesu Hkristu a chyeju hte galaw kau ai akyu lu la ni anhte re. Dam mat ai hte seng nna masum rawng ai, mat mat ai masum rawng ai, langai mi gaw sagu 100 lu wa, sagu langai shamat kau ai. Anhte lama rai gaw 99 naw nga ai majaw, grai tsan ai gumhpraw nhkap de dai sagu langai hpe n sa tam sai. Ngai mung tam na n re, gumhpraw sen mi lu yang mun mi sha mat ai gaw, mun jaku hte a hkawm na re. Dingka tse langai mi jahkrat kau ai numsha, shi kaga grai naw lu ai, dai dingka gaw mat yang mat u ga, ngai tim n tam ai, nanhte tim tam na n re. Ndai gaw ahkyak langai mi. Sagu gaw tsan tsan n mu ai nga anhte yawng chye ai. Sagu rem wa hkawt sa di ai sha, shi mu ai hte, sha mu jang shi zing hta tsap nga, sagu rem wa bai n yin dat ra. Dai zawn re ni nau n kaja ai sagu dam mat ai ten hta, Madu kaw bai wa na mi mung shi n mu ai. Dai majaw shi nga ai kaw sha nga kau sai. Madu tsawra myit hte sa hkam la na woi la yang sha shi lawt na re. Dingka hkrat mat sai kaw na gaw, sapoi npu de mi mung n tu ai, na mung n nga ai, Madu hpe shaga na, nsen jaw na mung n nga ai, Madu sha myit malu hte n tam yang, shi Madu kaw bai n lu ai. Dam mat ai kasha mi anhte mu sai, grai zen ai. Mi ya mi mahkra n lu nga ai, masha ni sa kayat na chye sa ai, n lu hprawng ai rai timung, mi mung tu ai, lagaw mung tu ai, nyan mung grai rawng ai, kawa kaw na sutgan lu hkra hpyi la na nyan mung rawng ai, bai nhtang wa na du hkra nyan rawng ai lasha dai. Dai majaw mat mat ai masum gaw, langai mi gaw mi tu timung atsawm n mu ai sagu, langai gaw mi n tu ai, lagaw mung n tu ai, langai gaw grai zen ai. Rai timung, ndai masum gaw tinang nga nga ra ai shara kaw na mat mat ai ni re. Madu e tam la ai majaw sha lu ai re. Anhte wenyi asak hkrung lam hta, mu na hte n mu ai, mu na hte n mu ai majaw, du na kaw n du ai, nga shara shara kaw n nga ai, dai hku byin chye ai. Dai hpe anhte dum yang, anhte hpe tam na masha, anhte san da ra ai, dai Madu Yesu Hkristu re. Dingka zawn anhte kalang lang chyip, Chyum laika hpa tsun ai anhte n chye ai. Sara ni hpa tsun ai anhte n chye ai. Kanu kawa hpa tsun ai ma ni n chye ai. Ma masum lu ai, kaba wa magang, riyak magang. Naw ni ngu ai ndai seng nye kasha ma naw. Kawa hkaw hte nhtang hku sha galaw, galoi mung nhtang hku sha. Dai majaw, sara mungga htawt na re yang gaw, nye kasha ma naw hte hkying hkum maram jahta ai mungga dai hpung sai. Shi galaw hte nhtang hku nang tsun yang mungga dai sai. Galoi mung nhtang hku, shana gumhkawng galoi mung n nga, nhpan gumlu, tu ring gaw tsaw hkat shi gumlu. Nye kasha ma naw hte nhtang hku tsun yang mungga dai. Wa mung moi hpung up re, ngai mung dai hku rai na sai, nu yan wa tara hkaw yang, e, lauban naw e nga shaga ga re ya, lauban ni, lauban naw wa yu re. Jinghku Miram masha hte jahta na shi sa hkaw sai. Ngai hte nhtang hkaw sa gaw. Dai majaw, man man ai masum lam sara shawoi mung tsun sai. Tam la wa ahkyak ai. Masha gaw n tam ra shi chye wa, grai zen ai, a zung kayu bai wa. Rai timung, hkap la na wa ahkyak ai. Hkap la na kawa gaw, sara Naw Mai Zawn re rai gaw, let di shachyun na la gaw. Nang hkap mai ya bai wa sai, e, hau la, wa yu jawm htwi ga. Ndai a matsing di dat na, ndai lam jaw. Ngai wa dai gaw kawa re. Dai majaw, Luka ndai ga shaloi kawa tai gaw masha n re, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu la nga, la ring. Yesu a shara gaw mayat sharin manu nga. Dai majaw, kalang lang ndai hta tsaw hkrum myit ra ai WCC ni, anhte gaw n mat sai. Rai timung, hpan masum u mat nga mungkan masha ni hpe gara hkan ta na, ndai mungga galu galang hkaw ra. Luka laika ndai 15 du na shawng gaw Madu Yesu Hkristu hpa baw tsun ai i? Shi sape ni hpe tsun ai. Nanhte nye sape ni jen na matu hpa baw tsun ai. Nanhte a mungkan a rai kau da ra ai. Ngai kaw gaw hkan mungkan a rai n kau da yang gaw, mungkan a myit n kau da, nanhte nye sape n jen ai nga tsun ai. Dai hpang e hpa baw tsun ai. Jum re nanhte gaw mungkan a jum. Jum ndai gaw hkawng mat yang gaw, myen ga gaw aya hta n nga mat jang, akyu n rawng mat ai. Hkristan ni gaw dai nga rai timung, jum hkawng mat ai zawn, Hkristan ni chye ra mungga n chye yang, Hkristan aya hta n nga mat ai, Hkristan n jen mat ai mungga, dai Yesu dai sharin ai. Dai sharin ngut jang Yesu hpa baw tsun ai. Na la na, na du ai wa gaw na la u ga, masha shagu na du ai, n na ai rai timung, Yesu ahkyak tsun ai. Na la na, na du ai wa, anhte gaw majoi i masha rai na lahkawng du ai le, na masum du tim ai n rai na re, na lahkawng ai, na langai sha du yang mung ai n rai, anhte gaw masha re majaw na du nga, rai timung Yesu ahkyak ai tsun ai. Na la na, na naw ra yaw, na lahkawng hte n byin ai. Kalang lang anhte TV yu ai, gade tsun nga n kaga ai byin ai. Yesu dai majaw shi mung na hpe, na la na, na du ai wa, ya ndai gaw marai 100 jan. 50 lam mungdan na la grai hkak sai. Na gaw yawng du ai, na la na, na ma n lu hkraw ai. Sara tau hkawng hkyu pyi sai, chye na na wenyi mi hpaw ya ai, mi du ai, yu tim n mu ai, yu li yu ai n mu ai. Anhte na yu ai dinggai dingla di, myi set set dan na myi set dang ai. Sara kalang video lai nau tin na, myi set set jawng hpang hkrat wa, myi set dang, na set da, byin ga ai, ngoi dinggai dingla di majoi tsun ai shadu ai. Ramma ni hkum ni hta na byin ai ya. Na la na, na du ai ni, na la mu nga tsun ngut ai hpang, mat mat ai lam Yesu tsun sai. Yesu tsun ai hpe, Luka e bai ka da ai. Dai majaw, Luka gaw masha chye na na ka da ai. Mi yu mat wa gaw, masha mungkan gaw kaja byin ai, moi mung byin ai, ya mung byin ai, htawm hpang mung byin na re ai. Kai hkra wa gumhpraw lu na chyan hkawm sai. Majaw mara shagun ai gaw n re, mungkan hku galaw nga shi, dai chyan nga. Luka hpa baw madun ai, jahtum jalai shaloi bai nhtang wa yang, hkap la ai Karai Kasang anhte lu ai ngu ai hpe, myit n kaji na matu, hpung masha ni hkum tsun, hpung tau, hpung sara, hpung up ni mung, Karai Kasang hte tsan mat ma na zawn zawn ai mungkan bungli rai kyin ai re. Sara langai mi tara kau ai na yu ai, nawku jawng kaw masha n du ai, gara de, grai ahkyak ai mungkan bungli galaw hkawm ai majaw, gara kup hpawt na, ahkyak galaw hkawm nga. E, azung zawn re, ba zeng hkan chyan hkawm na jaw, laban shani ba zeng hkum sa, laban shani hkum bang hkawm wa ni, rai tim laban shani n nga ni, grai ahkyak ai bungli galaw hkawm nga. Mungdan a bungli galaw hkawm nga, myu sha a bungli galaw hkawm nga, dinghku a matu ja gumhpraw tam nga, kaja bungli galaw hkawm nga, nawku jawng de sa de n nga. Gara hku tsun na, sara langai mi dai kaw shaloi, sara mung myit yu ra sai. Yin mai kaja bungli, hpa jaw ndai tsun, maning mai kaja bungli galaw na matu, anhte hpe Karai Kasang hkan ai n rai. Dai majaw, ngai mai kaja bungli galaw hkawm nga majaw, Karai Kasang hpe aten jaw na n nga ma ai. Dai majaw, anhte a mai kaja bungli gaw, masha e myit ai mai kaja bungli kun? Sara galoi mung tsun ai, jaw ai hte teng ai gaw n bung ai. Karai Kasang gaw anhte hpe teng ai hku woi ai, anhte gaw jaw ai hku jahtup ai ni re. na chyum chyawm kaw na langai de magam wa gun ai. Ginsa ra gaw, 2007 ra laning myit jang gaw, hpali chyang hte kanoi si na, nu hpe hpung sat yang, mai wa rai, hpung EC hkrawng hkrawng gawn chye sai, anhte nang manu hte ginwang kaw bai jahkrup la ga, swi, lanam ta gaw, yindan hte yu mat wa. Dai kaw na, lanai gaw ngai hpe lit tsang ta kaw na, man mat wa, ya lahkam wa. Lanai na ni sa majaw mani kaya ai rai nga, nhtan hkan lanai na ni du du ai. Kaya n gara hku tsun dan na, shara, lanai gaw magam gun sai, 2000 tup ngu na wa n mai hprawng mat ai. Gara hku hprawng, ndai mung baw lu sahte, ramma ni hpe dingse shing na gaw sumshi ram yawng, dingse n bu nga ai gaw, Myitkyina gaw dingse bu ai, Yangon de dingse sa mi na. Dai gaw sumlut lanu ni naw chye naw labau ndai, sara gaw teng ai chyu tsun ai yaw. Dingse sa mi ngu na ngu na, dingse gaw Yangon gaw sanit tsa tsa gun rai, hkying mi mi hta. Dingse kaja wa la wa, dingse sumpum Yangon gaw hkaw lu di ta mari na, Myitkyina du ai hte, ndai sadek galaw na yi hku bang na, dingse di na htaw la ji hte, ngai gaw hpa dai dai shagun ai. 300 jaw n jahta saga. Dai shani kaw na lanai de n du mat ai. Lanai kaw na sara sarama magam gun manam ni shata masum chyum jawng, sa lung na hpe mung yaw nga, galoi du wa na marang gaw, ngai hpe sa teng let tim sa mayu. Sara J D shi n rai, sarama langai ngai, sarama gri rai rai. Ya ndai gaw jaw nya kaji shang mayu ai, shata masum chyum jawng a lam nkau mi n chye na, CTS htai chyum jawng gaw, bada subject 10 sharin ai training gaw, sarama dai gaw jawng ngut ai. English hku hpe Myen hku gale ai, Myen hku hpe Jinghpaw hku gale na Doctor hka lum sharin ai bang gaw sara awng ai. Dai awng ai lamat la ai shaloi hpa baw tsun ai i, nanhte ndai lamat lu ai hte, ndai gaw Chyum laika sharin ai lamang bai galaw ra ai ngu sai htu shun ai. Dai gaw sai htu ai majaw, ndai kaw galaw ai, amung tut 2 rai sai i, 2 lang, 2 lang rai sai, 2000 hta kalang galaw ai, maning galaw ra sara jawng ngut na, dai ning jawng ngut sai majaw bai galaw na, myi amu madu jahta ai gaw, anhte nawku hpung masha ni, marai manga mai shaga ngu hpa baw hpe tsun ai i nga yang, shawng nnan galaw ai shaning, sara gaw mang hkring na re majaw, mang hkring kaw na hpaw up wa hpe, ndai de Chyum laika training sa lung ngu ngu tsun dat yang, shi du wa na malai sara hte nan du du wa ai. Dai gaw, anhte hpungga hpung masha ni a sara hpe shaga ai re. Maning shawng shaning mung dai gaw shaga ai, dai majaw dai ning mung, anhte hpung masha ni hte seng ai, anhte a sara dingla ni hpe rai rai, maigan n pru yu ai ni hpe, shaga dat na matu marai manga, quota lu rai nga ai. Nga mai hpe gaw KBC sara ni lata na, hpa majaw Tara de ap nga jang, kadai gaw maigan pru mayu n re, kadai gaw hpa boi lu n re, anhte n chye ai. Anhte galaw mayu ai gaw, maigan de n pru yu ai ni hpe nanhte woi la ai, shata masum nang gaw woi nga, woi hkring, woi sha ai, bai na Chyum laika gaw grai n sharin ni, hpa baw sharin ai i nga jang, ya hpung masha ni a masha ni san na, nanhte chyum chyawng chyum chyawng nga gaw, dai gaw anhte shamying la ai. Bible training re, Chyum laika sharin hpawng re, shata masum. Dai hpe WCC ni gaw shata masum chyum chyawng ngu shamying ai. Hpa baw sharin ai i nga jang, sharin ai law law kaw na ahkyak langai mi, Chyum laika buk 66 gaw, hpa baw rawng ai, hpa baw n rawng ai woi hka ja, hpa rai ndai woi hka ja, sara dingla ni n rawng ai mung prat tup hkaw na woi hkawn taw nga. Rawng ai gaw bai n hkaw. Dai majaw, hpa baw rawng ai, hpa baw n rawng ai woi hta ai nang gaw. Dai mu jang, lachyum woi hpyen ai, lachyum hpyen shut na hpung gade mung rat ai, lachyum woi hpyen ai, lachyum hpyen ngut jang, nang nan shawng galaw dan u, dai galaw dan ngut ai hpang, hpung masha ni hkan galaw na, ndai bada, ndai subject gaw ahkyak ai majaw, dai woi sharin ai re, dai majaw, buga de nga ai, M.Div n lu tim, hpung sara sarama dingla ni, nang de du jang gaw brat sai, M.Div ni hpe lai sai, hkaw de i, hpa rai sara jawng hku re majaw. Hpang ai wa kawk na. n rawng ai gaw n tsun ai law. Dai gaw mungkan masha ni a htung, Madu Yesu a htung gaw, na kraw kaw rawng ai hte nang pru ai. Ndai sara gara kaw na lu, sara Danai kaw masum ning kabai kau da gaw, prat tup kabai kau da zawn, nu yen wa mung, manghkring nta bai wa na matu tsun timung, dai ni du hkra n wa ai. Wa si shaloi wa ai, nu si shaloi wa ai, nu si ai hte dai ni du hkra n wa ai, nta gaw htaw gaw, yu mat mat ai, galoi myit malai na gaw. Manghkring hpung masha ni sha rum ai, manu kasha langai sha re n wa nga ai. Hpa baw wa kyin hkawm ai kun, shaga mung ai hpung magam gun taw nga, nu grai tsun ya mat ai. Hkying mai gaw hpa baw pyaw taw nga kun, hpung magam bai gun taw, shi wa shun yu de gaw n wa, dai ni du hkra nu wa nga gaw n nga taw nga. WCC gaw 2005 ning kaw na aten hpring magam gun ai. 2012 ning gaw pru mat wa aten gun ai. Hpung masha ni hpung set n lu mat ai. Tam tim n mu mat ai. Mu timung n shaga mat ai sara, masum ning tawn kau da, bai nhtang wa gaw WCC sha re. Nanhte na chyin ai ga langai mi naw tsun na, boi gaw la sai, jawng kaw na shangun ai laika n ngut ai. Galoi du hkra jahtum June shata 12 ya shani, dai majaw June shata 12 ya shani gaw n ngut n mai. Rai sam sai ngu thesis pa mi bai shut kau sai, bai yawng bai byin. Rai sam sai ngu yawng shut sai, dai gaw n re ai, laika si gade kaba ra ai. Ga baw gaw chyinghkrang dum ra mi ma, dai gaw shut ai. Dai majaw, chyum chyum zawn ni n nga re, nau manai na. N ga na sha ma, chyum na sa ni. Dai majaw, sara dai 12 ya shani ngut yang gaw, 13 ya shana, hkrat gaw 12 ya shani, M.Div chyeju shakawn hte shat ma mi jawm sha na, sara hpe karum la ni a matu, kyu hpyi na myit timung, kyu hpyi lakying hte bai bai li bai na byin la ra ai majaw, June shata 13 ya shana, bat 6 ya shana, M.Div hkalum ai hte shat ma mi jawm sha nna, sara hpe lam amyu myu karum la ai ni a matu akyu hpyi na myit dai. Masum ning mat mat na bai nhtang wa aten hta, shai mat ai rai nga ai, akyu hpyi lakying sara n lawm yu ai, Facebook kaw mu ai, nang gaw mahkawn hkawn ai kaw mu ai, Elia hkum ni gara hku kalang mahkawn le ngu yang, mahkawn na hta shaman den n nga ai ga. Grai galu kaba mat ai mu ai, grai naw tsun la ra ai hpe sara mu ai. Rai timung, ya tsun ai gaw n re ai. July shata 15 kaw na sara na Sunday school bai nga na, dai gaw Sunday school lung ai ni hte sara Chyum laika akri akrai sharin yang gaw, anhte a nawku hpung Karai Kasang yaw ai hte n shai na re. Sunday school n lung, Chyum laika n sharin yang gaw, hpung kaw shang lawm nga timung, woi wan nga timung, azung zawn zen na dam hkawm ai hte bung wa na re. Mungkan a galaw ra yawng galaw nga azung, rai timung, jahtum ai bai wa, wa kasa rem ai gaw, anhte madat yang pyaw na zawn zawn i, wa shan ram mu ai wa kasa. Rai timung, dai gaw tsun da gaw, azung gaw dam mat ai kasha gaw, Ju masha re ai, wa hte kachyi mung n seng ai, gade ram ya mat sai ngu ai hpe Luka gaw shagun nga, Jinghpaw ni gaw wa shan sha mi na, hte wa rem rang rai pyaw nga ai. Sara nkau mi hkraw nga i, wa lu rem na tsamai nga nga. Luka gaw manu mana n tsamai ai tsun ga ai. Luka na sara ni tsamai ai hkraw prat tup dai hpe nang tsun nga. Dai majaw, sara na jawng up galaw ai shata masum chyum jawng gaw, nkau mi grai ra zawn, nkau mi grai pawt ai sara hpe, sara naw pawt ja nga. N pawt na galaw hpe pawt ai gaw mana, sara gaw mana n re majaw, hku galaw nga ai. Dai majaw, sara pawt ai gaw pawt ging na pawt ai. N pawt ja tim pawt ai gaw mana i, mana gaw hku hpa rai galaw na. Sara gaw naw la ram myit galu ai nga, mare masha ni masat ga ai, kasha ma naw hte hkrum yang galoi mung pawt ai, kasha ma naw hte hkrum yang ma pawt ai, dumsu hkrit yang ma pawt ai wa. Ting htu, sara gaw naw n pawt ai nga sa yu mu, dumsu mai tang wan lu na dai hte, kashet ai hte, dumsu a hkraw nga wa hte ngai hkraw nga wa yu, pawt na rem chye pawt ai. Dam mat ai kasha wa ai shaloi, anhte ya myit dat yu ga, Karai Kasang kaw na kadai gade dam ai anhte chye ai, sara naw mai gade dam ai ngai chye ai, nanhte gade dam ai nanhte chye na re, dam ai ngu gaw Karai Kasang hte tsan ai, Karai Kasang hte nau n hkyep ai hku sak hkrung ai, rai timung, grai jaw hku sak hkrung ai, mara tam na n mu ai, rai timung, dai ni jahtum ai nhtang wa ra ten nga ai, dai aten, dai ni, Pausa laning zawn zawn re ai Karai Kasang anhte hpe hkap nga taw, dai gaw madu hpa shiga re ai. Manghkang langai mi mung bai bau la doi. Htaw de i htawng ka ka ban seng ni, kadai rawng ai n chye yawng, nang shana tup tup kya tsat sa tai, n mu nga le wa, sagu gaw le nga i, sagu. Hka seng, sara shahka yang n rau gaw kya tsat tai nga, nang mu htaw de, mali nat de du. Kai rawng ai myit dai de. Anhte nawku hku gaw dai hku myit dai, mu gaw mu i, kata de nang sha taw ai. Nkau mi gaw shawng gaw chyu i, sha nawng ai ni gaw shawng gaw chyu, shagawp de gaw mu. Ban shing nga yang, ahkyak ai zawn hpung shang ai zawn i. Lu ne hkrai law, sha gaw na hkawn. Dai majaw Yesu gaw, kraw kaw n rawng ai n tsun ai nga gaw, shi na, English gaw shi stand hpe tsun ai. Karai gaw truth dai hpe rai gaw, nang pawt mi jang pawt ai gaw, anhte mani mi yawng mani gaw, anhte masha ni gaw pawt mi tim mani i, anhte ma pya na ra, jaw na ra. N re i, nanhte hpa pawt mi tim ahkyak mung pawt sa law, nang dai lu ji ni i? Ngai bawlung poi kai yu majaw, htai dai lu ji ni le. Htai hte masha kaga htawng sa i nga jang, shi masha hpe gaw, nang dai kaja hte pawt masu na. Nang ting gaw i htaw dam na hte galaw nga. Dai lu masha gaw jaw hku galaw yaw. Ndai World Cup shang na re yang gaw, shanhte n galaw sai. Ya de Vietnam hte Thai shaloi gaw, Australian shi kasa galaw sai dai. Tengman ai hku rai ra, a masu hpan mu ai. Dai majaw WCC hkap sara hpe dai lu ji hkum galaw chyu. Mungkan hku lu sha dai lu ji hkum ai gaw, sara gaw htaw ba ba hku sa na dai lu ji. Nawng mai dai WCC hpe gade ning yu shut na hku shi ning rai sai, tengman ai hku dai lu ji pawt yang pawt na, mani yang mani na, kumhpa jaw yang mani na, n jaw ai hpe nawng mani. Masha gaw, masha mung shi shi galaw nga ai. Myit kaw n rawng ai majoi tsun ai re, teng ding ai, shi tsun ai, shi jaw ga. Ngai nang kaw n rawng ai tsun ai, shi rawng ai kaga ai re, na tsun ai kaga, dai gaw masha. Karai Kasang gaw, nang kaw rawng ai tsun u. Dai gaw Karai Kasang a tengman ai lam. Dai majaw anhte shakut nga, nang rawng ai tsun ga, pawt ra gaw pawt ga, mani ra gaw mani, jaw sha ra gaw jaw sha. Nang gaw n kayin kau ga, ndai lapran gaw. Dai hku kayin jang, grai jaw tim n teng ai. Sara galoi mung tsun ai, na chin na re, jahpan langai gaw yu dan jaw prat yu galaw ai, tim n teng ai. Paula doi a manghkang. Nang gaw, kasha hte galoi mung nga ma kam, dam mat ai wa yang grai hkun ai. Kawa zuphpawng htwi gaw rai. Rai timung, shi gaw, kawa n jaw nga hpe tsun ai, mungkan hku tsun ai. Rai timung, kawa gaw shi a ntsa kaw na tengman ai lam hpe tsun ai. Nang galoi mung wa hte rau nga majaw, wa loi rai yawng na rai hte, hkum hpyi taw jaw n ra. Dai majaw sara pyi gaw, pu magam gun taw timung, Karai Kasang ngai hpe jaw ai n law nga hku tsun tsun ai. Karai Kasang loi yawng ngai na re hku dai n chye nga, galoi hku dai daw de n hti ai. Anhte langai hkrai, Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha, nawku hpung a masha, rai jang gaw, Karai Kasang a arung arai, nawku hpung a arung arai, yawng ta a lit re, tsawra myit hte madu myit myit na hpung hta shang lawm na sha ahkyak ai. Nang galaw yang ndai de hkrum na, ndai galaw yang nang dam mat ai ni hpe sasana galaw ga ngu jang, chyit sa mi gaw rai u ga, tup tsun din n lu, dai htai ni gaw htai ni tsun mu ga, dai gaw anhte masha hku tsun ai re, Karai Kasang hku myit yang gaw, dam kau nga, dai ni myi hku tim n mu ai, yu na myi n lu ai nanhte. Na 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 n lu ai, anhte sa kahte ra. Dai majaw, dam mat ai kasha nu wa hta, hpan lahkawng hku chye na ga, anhte nan kalang lang lam amyu myu gaw dam chye ai. Dai hpe shadu sharin ai Karai Kasang a madat mara gaw na a chyeju madu re, chyeju gaw lahkawng nga ai, asak wenyi hkye hkrang la na hte, mungkan ga naw nga yang, nang hpring tsup ai gaw, asak galu na matu, lu sha na matu, hkam kaja na matu, dai chyeju langai mi re. Galaw ra magam ni yawng galaw na matu, Karai Kasang anhte hpe lit jaw da ai. Chyeju hte July shata 6 bat kaw na Sunday School hpe EC hte aten jahtup nna, sara sharin ai Sunday School laban jawng bai hpang na re, dai gaw mungdang di tang de maram shang lawm ga, tara shang bai shana na, dai ni na la sai hkungga hte maren, dam nga ai lam ma rai yang, anhte myit hpe shagrit kau nna, la na Karai Kasang hpang de nhtang ga, Karai Kasang kaw nan n rai tim, Karai Kasang hkawn ai nawku hpung de nhtang ga, nawku hpung woi wan ai madat dai gaw Karai Kasang hkawn ai madat dai rai sai. Moi Yerusalem gaw nawku jawng ngai nga ai majaw, ngai sha nga ai majaw, akyu hpyi yang dai de yawng ai. Ya gaw nawku hpung gaw Karai Kasang hte matut ya shara re majaw, yawng nang ngai shang lawm ga, yawng hkinjawng amyu rai sai ngu gaw, nang mung matut mai sai, nang na nang hpyi la n re sha, sara na matu mai hpyi ai, sara nanhte na matu mai hpyi ai, shada kabu gara rai nna, mungga hta tsun ai hte maren anhte Dai chyeju hkawm sai, tam mat ai kasha nga ai mungga hte anhte hpe asan apra sha rai nna, tsun shanglin dan ai, anhte tsawra hkungga ai shara hpe chyeju hkawm sai. Hpa hpa kasa ai ni 15 hpe e jawm shakawn nna, dai ni na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai laban lamang hpe e ndai gaw e shangun na re. Dai hpang e, tsawra hkungga ai shara kaw na shaman ya ai hte, amen hta masum nna nawku lamang hpe e ndai gaw jahpring la na re. Chyeju hkawm sai. San mat wa sai mungkan masha ni hpe tsawra ai majaw, Madu Yesu Hkristu hku nna mungkan de du sa let, anhte hpe si hkam ai hte hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n gawp n wai ai shawang myit, Chyoi pra ai Wenyi a manawn mazum let anhte hpe lam woi hpau sin jahkum tsup ya ai chyeju gaw, dai ni rau sha nang wa man e sa du nna, nawku daw jau nga ai marai hkum shagu a asak hkrung lam hte galaw nga ai magam bungli shawng lam yawng hta, Karai kaw na dai hkum tsup ai chyeju htani htana prat dingsa anhte hte rau anga nga u ga law.